Chers élèves, bonjour à tous, bonjour à toutes, ça va tout le monde, ravi d'être parmi vous. طلاب الأعزاء أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد معكم النهاردة Monsieur Mohamed Abdel Fattah et aujourd'hui on va prendre une nouvelle partie très importante et également très intéressante. في فيديو النهاردة إن شاء الله نتكلم مع بعض عن جزئية مهمة جدا وأساسية في تعلم اللغة الفرنسية. هذه الجزئية متعلقة بunité 15 titrée d'où au marché دو في السوق. بس ده التيتر الجنرال ده العنوان العام بتاع اليونيتي، ولكن الليسون بتاعت النهارده هي النوفو فيرب جديد ومهم جدا، وهو فيرب فوندر. فيرب معناه يبيع، بيبيع حاجه. خدنا قبل كده فيرب اشتي يشتري، ده العكس بتاعه فوندر يبيع. عشان كده قلت فيرب مهم بستخدمه في حياتي اليوميه. فيرب فوندر ده فيرب irrégulier، فيرب irregular بيتحفظ زي ما هو كده. alors je vends tu vends il vend elle vend on vend, nous vendons, vous vendez, ils vendent, elles vendent. لو تلاحظوا معايا فيرب vendre مع جو وتو والإيل والإل والأون، يعني c'est la même prononciation، نفس النطق بس الإكريتور مختلفة. يعني بصوا je vends tu vends il elle on vend، كلهم فون بس الكتابة مختلفة. مع جو والتو أنا جاجوت بضيف إيه اس après la lettre D. طيب nous vendons vous vendez ils vendent elles vendent. Autrefois je répète le verbe vendre، verbe سهل جدا وبسيط جدا. je vends tu vends il vend, elle vend, on vend, nous vendons, vous vendez, ils vendent, elles vendent. أخلي بالي مع النوع يا ولاد، أنا بقوله vendons nous vendons، يعني نحن نبيع. نشوف بعد الإكزامبل الفاريي، بعد التمارين والأمثلة المختلفة على الفيرب ده. Par exemple, je vends de la viande. Je vends أنا vend يعني verbe إيه؟ vendre يبيع. أنا ببيع de la viande يعني كلمة viande لحمة. برافو. je vends de la viande. أنا أبيع اللحمة. يبقى اخد بالي بقى الامثله ديت مكتوبه في جمله. الجمله بتعرفني ازاي اتكلم، ازاي اعمل ازاي اتكلم اللغه. جمله مع جمله هيبقى عندي رصيد لغوي كويس جدا. je vends de la viande انا ببيع اللحمه. l'autre exemple qu'est-ce que tu vends ماذا تبيع. صح، سؤال مهم جدا. رحت مثلا عند واحد زميلك، رحت مثلا عند محل جديد، فانت بتقول qu'est-ce que tu vends ماذا تبيع، انت بتبيع ايه. qu'est-ce que tu vends ماذا تبيع. مثال اخر elle vend des tomates elle vend هي تبيع ايه des tomates يعني الطماطم. elle vend des tomates هي تبيع تومات يعني الطماطم. nous vendons des fruits احنا بنبيع فاكهة. بنكمل معكم الاكزامبل الامثلة. qu'est-ce que vous vendez ماذا تبيعون، انتم بتبيعوا ايه. qu'est-ce que vous vendez ماذا انتم تبيعون. on vend des œufs احنا بنبيع طبعا des œufs يعني بيض. اخلي بالي من كلمة يا اولاد
œuf œuf بيضة œuf بيضة. بس الكلمة دي في البلوريال أو في الجمع يعني لما بيبقى آخرها اس مش بنطق الاف، بقولها deux œufs on vend deux œufs، احنا بنبيع بيض. طيب أسئلة مهمة تخص اللسون بتاعتي. سؤال، مين يعرف يقرا السؤال ده؟ فكر فيه كده واقراه كده واسمع النطق بتاعي. خلاص قرأت؟ طيب اسمع بقى الصح بتاعه. Qu'est-ce que le crémier vend؟ Qu'est-ce que le crémier vend؟ ماذا le crémier؟ طبعا crémier بائع الألبان والبيض والجبن إلى آخره. Qu'est-ce que le crémier vend؟ ماذا يبيع le crémier؟ طبعا السؤال il vend du fromage، هو بيبيع fromage جبنة، du lait لبن، du beurre زبدة، et de la crème. يبقى خلي بالي السؤال بيقول لي كده qu'est-ce que le crémier vend؟ qu'est-ce que le crémier vend؟ qu'est-ce que le crémier vend؟ il vend هو بيبيع du fromage جبنة، du lait لبن، du beurre زبدة، et de la crème. Autre question. سؤال آخر فكر فيه برضو كده. خلاص نطقت، اسمع بقى النطق كده. Qu'est-ce que le boulanger vend؟ Qu'est-ce que le boulanger vend؟ qu'est-ce يعني ماذا؟ le boulanger الخباز، الراجل اللي بيخبز اللي بيبقى في فرن. vend بيبيع ايه؟ Qu'est-ce que le boulanger vend؟ Qu'est-ce que le boulanger vend؟ طبعا il vend du pain. il vend du pain هو بيبيع ايه؟ pain يعني خبز. pain وانا بنطق الكلمه دي اتك على حرف البي اديله حقه في النطق. du pain هو بيبيع ايه؟ du pain يعني خبز. سؤال آخر. Qu'est-ce que le boucher vend؟ Qu'est-ce que le boucher vend؟ Qu'est-ce le boucher vend؟ ايه البوشي ده؟ يعني كلمة بوشي. le boucher برافو الجزار. بوشي الجزار اللي بيبيع الجزار. فين الجزار؟ كلمة جزار بالعربي يعني إيه اللي بيبيع الايه بقى؟ هنشوف دلوقتي بيبيع ايه. Qu'est-ce que le boucher vend؟ ماذا يبيع الجزار؟ اللي هو يا ولاد اللحمة. طب يعني كلمة لحمة عدت علينا، ها؟ حد فاكر كانت في الاكزامبل كلمة لحمة؟ il vend de la viande. il vend de la viande. il vend de la viande هو بيبيع viande لحمة. يبقى تاني qu'est-ce que le boucher vend؟ qu'est-ce que le boucher vend؟ ماذا le boucher كلمة boucher الجزار vend بيبيع. il vend de la viande. il vend de la viande. il vend de la viande. il vend de la viande هو بيبيع viande لحمة. سؤال آخر. Qu'est-ce que le pâtissier vend؟ le pâtissier طبعا vend pâtissier الحلواني. طبعا il vend des croissants. il vend des croissants اللي هو طبعا الكرواسون. يبقى qu'est-ce que le pâtissier vend؟ qu'est-ce que le pâtissier vend؟ ماذا le pâtissier vend بيبيع؟ طبعا il vend des croissants. il vend des croissants اللي هو الكرواسون croissant. سؤال آخر. Qu'est-ce que le fleuriste vend؟ qu'est-ce que le fleuriste vend؟ واحد يقول يا مستر انا عارف يعني fleuriste. fleuriste جاي من كلمة fleuriste. Qu'est-ce que le fleuriste vend؟ ماذا بيبيع le fleuriste اللي هو طبعا بائع الزهور. il vend des roses. il vend des roses. il vend des roses. il vend des roses. rose طبعا ورود. il vend des roses. il vend des roses أو طبعا il vend des fleurs طبعا زهور. سؤال آخر. Qu'est-ce que le fruitier vend؟ Qu'est-ce que le fruitier vend؟ بصوا كده fruitier يعني الفكهاني. Qu'est-ce que le fruitier vend؟
ماذا يبيع الفكهاني أو بائع الفاكهة. أنا عندي كلمة fruitier بائع فاكهة. ما احاولش افصل بين الاف والاغ، يعني خلي الاغ لازقه في الاف. fruitier vend ماذا يبيع بائع الفاكهه او الفكهاني. طبعا il vend، واحد اقول il vend des fruits، il vend des fruits هو بيبيع فواكه، ما انا عارف زي ايه بقى. des pommes تفاح، des bananes موز، des oranges برتقال، des cerises الكريز، et des fraises اللي هي الفراولة. يبقى qu'est-ce que le fruitier vend؟ Qu'est-ce que le fruitier vend؟ Il vend des pommes, des bananes, des oranges, des cerises et des fraises. طيب قبل ما ننهي الفيديو بتاعنا عايزين نراجع تاني على الفيرب مين، فيرب vendre اللي هو بمعنى يبيع. اقرأ الفيرب كويس، اقرأ الامثلة عليه كويس، واقرأ الاسئلة اللي وراء الامثلة. Vendre، je vends, je vends. Tu vends, tu vends. Il vend, il vend. Elle vend, elle vend. On vend, on vend. Nous vendons, nous vendons. Vous vendez, vous vendez, vous vendez, vous vendez. Ils vendent, ils vendent. Elles vendent. Autrefois, je répète le verbe vendre. Je vends, je vends. Tu vends, tu vends. Il vend, elle vend. On vend, on vend. Nous vendons, nous vendons. Vous vendez, ils vendent, elles vendent. Maintenant, merci pour vous et à la fois prochaine. Au revoir.